Oye, mijo, Mande. ¿puedes dejar el celular? Es que, ¿qué quieres que haga, mamá? Tengo que buscar qué hacer mientras desayuno. Está bien aburrido. ¿Quieres que lea la caja del cereal? ¿Me viste cara de tonto o qué? Ay, no, mamá, no. Deja, busco una serie ya para desayunar, ¿sí? Ingredientes: maíz, azúcar, ácido fólico. ¡Mamá! Mande, Luis. ¿Qué es ácido fólico? Lo que toman las embarazadas para que el niño no salga tontito, mijo. Pues debiste comer cereal, mamá. Porque salí bien pendejo.